Hai Jahilizius, selamat datang di Jahil Break. Hari ini itu aku sudah berencana matang dari semalam kalau misalkan aku pagi ini mau ngeprank Mas Benny. Jadi aku bilang sama Mas Benny kalau misalkan aku mau bikin video di channelku Intan Saraswati. Jadi aku mau makan-makan gitu. Nah kali ini aku mau cari sarapan gitu di daerah deket rumahku. Nah tapi sebenarnya aku nggak mau bikin video buat channel aku. Aku mau bikin video buat channel Jahil Break. Sebenarnya kalau ini bukan prank, aku emang batuk dari semalam. Nggak aku set, nggak aku apa, emang aku kebetulan lagi batuk kayak gitu. Aku punya ide, nanti aku mau ngajak Mas Benny sama Indra sarapan, and then nanti aku mau pura-pura batuk berdarah. Kalian pasti udah sering nonton lah prank batuk berdarah banyak banget di YouTube. Nah sekarang aku mau bikin itu, aku mau sengaja ngerjain Indra sama Mas Benny. Jadi ini aku lagi nungguin Mas Benny sama Indra, mereka lagi siap-siap karena memang aku udah siap duluan. Teman-teman, ini pranknya seru-seruan aja, jadi jangan terlalu dianggap serius, jangan terlalu gimana prank, terus memang aku memang ngeset mau ngeprank dia gitu. Semoga sih Mas Benny nggak ngeh ya. Tuh Mas Benny sama Indra udah datang, kita mau cari sarapan dulu. Ini suara aku juga udah emang kayak gini dari semalam. Gak enak banget memang badannya. Ini darahnya aku pakai nanti. Oke. Jadi ada vlogger nih. Biasa bro. Ini vlog apa ya ceritanya? Kita dihilangin dulu. Cari sarapan lah. Kalau tentang makan itu memang kontennya Intan Saraswati. Indra lama sekali. Tapi terima kasih ya kalian udah bangun pagi buat nemenin aku nge-vlog. Biasanya mereka tuh bangun jam 9-10an lah. Waktu dan tempat dipersilakan untuk pembelian diri. Hari ini kita mau cari sarapan daerah deket-deket aja. Aku pengen cari soto yang enak gitu di Semarang. Pengen cari yang seger-seger sama mereka, suami dan adik Indra yang baik-baik mau nemenin nge-vlog. Ini vlognya mau gimana sih kamu? Ini sedikit aja, nanti langsung ke sana. Aku juga kayaknya nggak banyak banget ngomong di sana. Lagi nggak enak banget ngomongnya. Mau minum nggak? Minum dulu. Kenapa tuh? Foto aku Indra dari semalam. Ya udah gitu aja, nanti kita kembali lagi pas udah sampai di tempat makannya. Bentar, aku harus promosi dulu. Buat kalian yang belum subscribe Jahil Break dan B Pratama, jangan lupa subscribe, linknya ada di deskripsi. Kamu nggak salah promosi di channel aku. Yang B Pratama kan baru berapa ya? 3000 subscriber nih. Jadi buat kalian ya yang belum subscribe channel B Pratama, aku lebih banyak nge-game di situ. Cuman tidak menutup kemungkinan ada konten lain juga ya Bu ya. Iya, apa? Promosi banyak-banyak nggak apa-apa kan? Udah ya, udah dikat ini promosinya. Kita udah sampai di tempat sotonya. Ini cuma 10 menit sih dari rumah dan tempatnya bagus banget buat bikin video. Hai, jangan lupa subscribe channelnya Benny Pratama. Apaan deh? Mana Indra? Oh ini nih. Udah kita pesan dulu ya. Sotonya udah datang. Aku pesen soto sapi, ada sate daging, ada gorengan dan macem-macemnya. Aku mau ngomong. Jangan lupa subscribe channel. Jangan lupa subscribe channelku. Hai, udah sampai mobil. Enak kan tadi sotonya? Mas Benny lagi aku mintain tolong buat bayarin karena tenggorokanku udah nggak enak banget. Bukan karena acting tenggorokanku nggak enak, emang nggak enak. Dan batuknya tuh sampai mual gitu loh, batuk yang bikin enak gitu. Sekarang aku mau ngeset tisuku dulu, dibuat darah-darahnya kayak kurang banget. Tuh, tak enak. Tutupnya lepas cuy. Biasanya kalau batuk darah kayak gitu tuh banyak apa enggak sih darahnya? Aku nggak tahu. Oke, sudah terset dengan sempurna. Kita nunggu Mas Benny sama Indra masuk, terus kita jalan, terus aku akan mulai pranknya. Mas Benny udah sampai. Nah, terus habis itu tadi tuh harganya tuh lumayan, tapi rasanya juga enak ya sayang. Rasanya juga enak. Indra mana? Indra Masih bayar ngantri ya tadi. Akhirnya aku yang bayar. Makanya bayarnya cepet banget. Nong biram Indra 100. lumayan ya. 80 biram.
sampai mual-mual gitu tuh. Emang mbak. Jangan sampai muntah tuh eman-eman. Iya mahal ya. Satu banget. Tapi enak kan dari itu, ada review dari teman-teman, enak kan? Iya sih, enak. Masa diulangin lagi? Oh iya benar ya. Cuman mahal. Ini kita lagi OTW pulang ke rumah. Nggak tahu kan? Bisa nggak nih vlognya? Masih ntar lagi selesai. Tadi minum es sih. Tapi dok, aku tuh biasanya gitu. kalau batuk tuh malah sembuh tau minum es. Biasa. Kok sampai kayak gitu sih kamu batuk? Sini ya. Oh, udah banyak. Perihnya apa? Teganin tidak? Tutup sih Dra, aku kuat Dra, Dra. Kiri, mana itu masih sampai mana? Yang harus tutup sih, tutup pintunya Dra. Lemas aku. Sayang, udah jangan kelamaan. Udah, pura-pura batuk tuh nggak enak loh. Segetingan. Obat udah lo, batuk sing laras nanti lo. Aku mau nyentil lagi, setirin Dra, rumah sakit Dra. Udara gitu sayang. Sekarang rumah itu di ke rumah wewe sudah kan kuy mas rumah ya rumah aja ya Serah. Nah, terus mau diobatin kapan? Ya Allah, kok berdarahnya kayak gini? Gitok ya? Kamu kenapa? Oh isinya lagi. Iya, emang nggak peduli ya. Aku ketawa. Acara aku ngeprank, tapi aku muntah beneran. Tapi aku ada khawatirnya, soalnya batukku beneran kok. Muntahnya kalau batuknya kan beneran, muntahnya juga beneran deh. Makanya itu aku ya wis lah media ya, teman darahnya orang amit-amit ya Allah. Ini serumbo. Ini kayak nyata banget sih. Kamu tahu berapa bisa sih FB-nya sampai sebegitunya? Enggak deng, emang muntah, emang sakit. Tepas aktris kan. Aku kan karena udah tahu itu ngeprank, aku mau lanjutin. Jadi kan Indra, aku pikir belum tahu. Ngeprank Indra aja, tapi aku nge-support prankmu, kamu nggak tahu gitu loh. Nah, intinya ini prankku berhasil. Berhasil apanya? Berhasil buatku sendiri. Kan ini nggak ada skenario nya aku muntah ya, kan sebel kalau kayak gitu. Tapi enggak nek kuwi prank lah Indra. Enggak. Aku muntah darah itu aku udah tahu ini prank. Tapi batuknya beneran muntah beneran. Tapi ini prank. Bolak-balik terus ini. Bingung akhirnya aku. Ya wis aku lemes tok akhirnya. Aku lemes rata enggak mobil iki. Wis nyetir aku berarti. Ini berarti siapa sih yang ngeprank sih? Enggak tahu. Jadi bingung. Tapi di sini yang ngeprank paling banyak Indra sih. Aku keprank sedikit, Mas ini keprank sedikit. Indra keprank. Dulu banget. Penampakan guys. Guys, tolong guys kita dulu guys. Tolong. Ya udahlah, karena itu aku mau ngomong jangan lupa subscribe. Iya, ini channelmu BTW. Oh, ini channelku. Oh. Kamu terbohongi olehku. Gue kepengen gue berarti gue. Jangan lupa subscribe channelku sendiri gitu toh, bilang toh. Jangan lupa subscribe channel. Ya udahlah, closing sini aja tuh berarti. Ya teman-teman, prankku berhasil dengan Nggak sempurna. tahu udah berhasil apa enggak. Prankku berhasil. Biar komentar yang menilai ya. Menurut kalian berhasil apa enggak, tolong komen di bawah. Terus kadar di pranknya. Tapi aku udah bilang sama mereka sih tadi, kalau misalkan untungnya adalah aku memang batuk dari semalam, itu untungku. Tapi nggak untungnya aku jadi muntah, beneran muntah, itu ya nggak untung. Nah, itu dia, kita bisa belajar bahwa setiap apa yang kamu alami itu pasti selalu ada hikmahnya. Iya. Contoh batukmu bisa buat ngerjain. Dadah. Iya, harusnya tuh kepranknya tuh lebih dari ini dulu kamu tuh. Kamu sudah terlatih. Gelap loh dari tadi. Loh, kamu di sini tuh, Ndra? Baru kelihatan.